Hoy día estamos decididos de irnos a conocer a la comunidad Anguillar. Gracias a esto hemos tomado una hermosa foto que lo pueden ver, amigos. Bueno, lo primero, lo que hay que tener en cuenta es que yo me encuentro aquí en la ciudad de Pucallpa y yo quiero llegar a este lugar que sería la comunidad de Anguillar. Bueno, tenemos dos opciones. Podemos ir en bote o podemos ir en rápido. El bote tiene un costo de 25 soles y demora 8 horas para poder llegar. Y el rápido cuesta el pasaje 70 soles y demora 2 horas. Nosotros salíamos a las 8 de la mañana y llegamos a las 10 de la mañana.